Sahinggo nan mukasuik e bana, pangulu kayo ko, ini manyimak kapalo mudo tu. Dipilah-pilah kaduduak ko ndak, ha? Ateh namo Lubaluang tu nan ndak ka ateh lo ko. Oh. Nan basilaweh ko. Kalau bisa kito lapeh ndo lai, bakunci baru Sungai Buluah ko. Ha? Nyo umah gadang di Sungai Buluah, babiliak dalam urang Kampuang Kasang. Pasak jo kunci talatak di Lubaluang. Iya. Izin jo gila ka Lubaluang tu. Iya. Nak kunci, Wan, kunci apa sih? Eh, indak samanggah tu dah, kapalo mudo. Ndak awak dengan dali, anu, dali kapalo mudo Ipin. Iya. Betul tu. Mangkonyo kini ko, apo lai di amuah yo tagak awak magai. Dali mudo Ipin kan ndak suko lah pakai kalang putiah. Nah, kalau mudo sabuik tu nah. Inyo kaduduo lah kelang aka. Bongkak je lah. Ya. Mangkonyo diambiak pangulu kayo jo Datuak Jombutan, inyo ndak mantang puncak tu. Iyo. Kaciak juo sobo. Urang Lubuak Aluang, urang Ampek Lingkuang ndak sanang diam tu doh, pemudo. Baa ko inyo? Awak takana dek awak kini ko dah. Alek di SD Inpres Padang Galapuang. Mak Datuak Kabalai lah duduak di tonggak duo. Kecek mak jo Datuak. Datuak Kabalai. Yo, yo. Akan ndak Kabalai kini ko. Tukek bulek ko, tukek picak. Takana ajo awak kini ko lah. Dulu kan tukek picak do nyo kewe namo e. Tukek bulek. Kalau tukek bulek bapacian ini, tukek bulek ko di puncak bukik, inyo sambolong lah, jar. Sampai baranjak lah. Urang Pasir Laweh, karano inyo baru, mama urang Ampek Lingkuang. Inyo kekuasaan urang anu, atau inyo kelang aka, tu rumah lah kelang aka lah kini. Inyo sorang je, inyo Sungai Buluah. Urang nan ado, inyo mancari kawan di sinan. Ado awak kini gapuak tu nak umah lamak. Ha? Ado biar itu. Di masalah kadudukan ko, ayo, awak juo ndak. Ya, bulek je, cek jubir, bisuak. Ya, betul lah, cek tu kan. Tadi kan lah sasuai gitu, masalah. Tuo kan lah mangecek tadi. Ndak bisa. Lah. Siap tu, kito pulo tu. Lah. Salanjutnyo apo lai kan? Lah. Jadi, ado ujuang pangkanyo kito kan? Lah. Lah. Kini bitu. Masalah kadudukan kan lah kito bincang, ka. Kan indak paralu kito basidang tu lai, ya. Lah, lah, samo-samo tagok kito sado ko. Masalah kadudukan. Jadi, karano masalah kadudukan namuah ibarat kito bakunyah-kunyah kini ko. Kok anyuik e lah bamuaro ko. Mati e lah bakubua. Kito naiak e lah kandaran nan kaduo lai. Tantangan di mangatok bungo pinang ko. Iyo. Sabalun tu, kalah bawa rancak-rancak ko. Tantangan ka mangatok bungo pinang ko. Kok dapek supakai kito, karano kini ko undangan ko, kaputusan e urang di ari Jumaik bisuak tu ko. Nah, di tanggal 7. Tanggal 7 rencana ko. Kok kito pending dulu, supakai kito basamo lo ko. Pending itu maksudnya? Tanggal 3 ko mundur. Diundur tanggal 3 ko. Oh, gitu. Yo, siang ai kito rapek nan. Nema-nema kito nan ka pai beko dari Suntuak, atau agak balimo, agak baanam, tapi jan mungkin. Jadi, sinan je beko kito sampai nan kito mangatok bungo pinang di balakang utang tu. Malam ai kito betong. Kito ndak jauah nan maimbau ka urang lai, kaputusan lah ado lah sakali. Jadi nampak lah, nampak lah, nampak lah. Apa kiro-kiro? Nak kito samo. Yo. Sasuai pandapat Mak Sulaiman tadi, untuak makan bungo pinang, artinyo kito undur samantaro. Iyo. Cuma ambo punyo pandapek, kito lanjuikkan je makan bungo pinang ko tanggal 3, dan baa keputusannyo di tanggal 7, kito mambuleknyo lai, baa kiro. Kantor maundang tu, yo, Mak. Itu Sungai Buloh ini. Itu ndak balingko je, yo, Pak. Ndak tingga. Bahkan tu sama ada. Sampai duo ka dari pagi, yo. Nah, itu payah tu, itu payah tu. Macam mekanik tadi itu, ambo ado juo lah. Iya, iya. Kalau seandainyo kito undur tanggal 7 atau tanggal 8 kito manggamuah pinang, kito manyampaian di tanggal 7 di acara itu. Malang ndak dapek, tulak mujua ndak dapek, di raya kebetulan cuaca ndak rancak doh. Kito ndak samo hadir sinan doh. Akibatnyo undur lo acara awak je lai. Itu ka cameh kali ka mano tu, minta. Jadi, bakecek awak, kalau kok iyo dibalalu, kok indak samo-samo bapuasak, kito laksanakan tetap makan bungo pinang ko salingkuang awak dulu, karano awak alun bulek sabulek salayang antaro lareh tu lai. Nan beko, baa hasilnyo beko di balingkuang, di alek balingkuang, nanti bisa duduak baliak nyo. Ko pandapek awak lai. Itu pulang ka kito, Pak. Itu nan ka kito pambinaan. Oh, takah pulang tu, ah. Tunggu, tunggu, tunggu dulu, Mas Tojo. Mangkonyo awak ambiak, awak mampunyoi siasat bantuak itu, aratinyo, karano alek awak ko kan tanggal 23. Alek awak ko tanggal 23, nan alek awak ko ndak samo alek-alek biaso doh. Dak, karano alek awak ko ditentukan